Au, moja hlava. Au. Hej Jakeu, pojď sem, už se probral. Čo to? No konečne. Čo to? Kde to som? To ti vysvetlíme neskôr, dobre? A, Zatiaľ dobre. ťa tu Tomás prevedie. Aha, Tak pojď za mnou. dobre, au. Tady máme ještě sehnaný počítače na nějaký výzkumy. Kdyby si Aha. potřeboval na záchod, tak Aha. A k čemu sú tie Tamhle- počítače? no jen tak pro vědu, kdyby jsme něco potřebovali. Aha, A vzadu jsou tamhle záchody a tady je sprcha. aha, o chvíľku sa poviem vysprchovať. A pak tady je kuchyně. Som aj celkom hladný. Jedlo bude o 20 minút, dobre? Aha, dobre. Tak ja si zatiaľ dám sprchu, keď tak. Dobře. Jasné. Dobre, tak ja idem. Konečne teplá voda. No, jedlo už je na ceste. Konečne. Už som bol celkom hladný. No, Tomás? jo, díky. Jake? Ďakujem. A ináč, aby som ešte nezabudol. Tu máš vodu, ale dosť s ňou šetrím. Potom ti Dobre. vysvetlím. Tak ja sa teda trochu napijem. Som celkom smedný. Tak. A dobrú chuť teda. Dobro. No. Ale umíš furt to maso dobře. Ďakujem. Snažil som sa. No to je vidět. No, ja už som to zjedol. Bol som aj celkom hladný. Neviem ako vy. Já taky. Jo. No, a čo teraz? No, No, myslím, že je na čase ti vysvetliť, čo sa vlastne stalo. Ale Dobrý najlepšie nápad. ti bude ukázať ti to. Aha, tak no, takže půjdeme. poďme. Ok. Už len kúsek. Preboha. No. To je môj dom. No. Bývaval. Aha, Ale už není. to je hrozné. Myslím ti to, že... No. No, vieš v ten večer, čo mali padať hviezdy. No, to sme šustávali Matesovi dom. Áno. Tak oni v skutočnosti aj padali. Len? Co sa stalo, čo? No, No. ono Tak. to nebyly hvězdy, byly to meteority. A rovnou 3. Aha, tak preto je to tak celé zničené. A ešte k tomu obsahovali látku, ktorá zmení ľudí v zombie. Ale my sme stihli uísť. Aha. To je tá A- hora. Ta hora to hodně nepřežila. Hej, ale nechoď tam, má to hodně silnou radiaci. Aha, tak to radšej poďme späť. Proč je dál? Tak áno, to máš pravdu. No, Matesův dům to hodně neustál, To vidím. To je mi celkom ale ľúto. jak tvůj dům byl jak je daleko od toho dopadu, tak asi jakože jedej víc prostě. Aha. Ale tá krčma Vydržel. je tiež celkom zničená. No, ta už měla starý dřevo a To je tiež Proste. pravda. víš. No jo. A ako teda som bol mimo? Ako dlho? No, Plus minus tie 3 týždne. Aha. no. A čo je tento terč, alebo ak je to teda terč? Jo, přesně tak, je to terč a na tom cvičíme střelbu. Někdy se tady objeví zombíci, tak je Aha. střílíme ruky. Preto tu je táto hlava a táto krv. No, většinou to odvalí déšť, ale nedoporučuji ti být na dešti, pálí silně. Aha. No a kedy pôjdeme teda trénovať? No, můžeme jít ještě dnes, ale nejdřív bych se radši odpočinul. No, to je pravda, dnes radšej nie. Som celkom unavený a stále ma bolí tá hlava. Mhm. Tak poďme teda dole. Tak sa uvidíme teda neskôr. Dobrú noc. Dobře, Dobrom. odpočin si. No, my už sme pripravení. Aha, Ináč zober si toto. jasne, ďakujem. Tak ideme? Ano, jdeme nahoru. Jdeme. Tak. Konečne. Tak jo. Ktorý trh si mám vybrať?
To je jedno. Jak chceš, ale když ještě... Měl jsi vůbec někdy luk v ruce? Nie, teraz prvýkrát. No, tak si vem ten první třeba. Aha. Tak, idem to teraz skúsiť. To nič, čo skoro na to prídeš. Aha. A, No, celkom ti to ide. Hmm. No, začínáš se zlepšovat. ďakujem. Jo. No, Tak když si v tom tak lepší, tak můžeš si vzít další tarč klidně. no ale podľa mňa už je celkom veľa hodín. Už sme tu vyššie hodiny. Jsme tady přes hodinu, No, skoro. a už sa začína aj stmievať, tak poďme. No, radši už jdem. No. V noci bývají vždycky návaly zombie, ale nedokážou nikdy otevřít ten závěr. No, tak to je dobré. Tak, dobrú chuť. Dobrou. Jasné. Zase výborný. To dáno. To vážne? Ja už som zjedol. Jo. No. A ešte, aby som nezabudol, začínajú nám dochádzať suroviny. Nepôjdeš po nich, Tomas? No dobře, hnedka zítra ráno vyrazím. Aha. Tak to si teda poďme radšej ráhnuť už. No teda ty, lebo už je celkom aj veľa hodín, podľa mňa. Tak. Tak jo, dobrou. Dobrú. No, vezmi si ešte tašku. Jo, díky. No, tak No. sa tam teda drž. A hlavne nech ťa nič nepokúše. Dobře, budu potřebovat štěstí. Tak vrátím se asi večer. Dobre, zatiaľ ahoj. Ahoj. Hele, jeskyně, jsem ještě neviděl. No, půjdu se podívat dovnitř. Je tam někdo? Vezmu se radši z jakého úhlu. No, konečně oheň. Teplo. Sláva. Ani se nehni. Oddať svoje zbraně a jedlo. Dobře, hlavně mě nechvej, prosím. Já nechci žádné problém. Roger, zavři ho. Ano. A máme čo.